Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ deg unebdu normalement. Aql-aɣ 4 di août 2023. Amer d lebɣi ad nwali iṭij akked lḥamu, umeɛna lklima-agi, tiggura-agi yeddawar. Am akken llan wussan unebdu di ccetwa, di ccetwa tteffɣen-d wussan n yiṭij lḥamu. Ass-agi diɣen d yiwen wass n ccetwa deg unebdu. Ɣef tikkelt ṣubb-d lḥamu, iḍewwer-d lḥal, agu yewwet-d ula d ageffur. Lḥant leḥmali, dɣa dagi ad d-nettwali aman anda ḥebsen waman. Ad ten-id-nettwali d iwraɣen, meɛna s tura-d lqaɛa. Axaṭer anebdu-agi acḥal uɣebbar i d-yellan, ama ɣef lqaɛa, ɣef wakal, ama ɣef ṭṭjur. Ihi, ageffur-agi yessared akk lqaɛa, akka i d-nettwali dɣa dagi cṭaḥ-agi akk, am akka diɣen, ṭṭjur, uradent-d kullec, attay lḥala n tegnewt, agu yeɣli-d ɣef lqaɛa. Surtout dagi, deg idurar-agi n At Jennad, yeɛlayen, ula d tikeryas mi leḥḥunt, armi ttceɛɛalent tafat-nsent. Ur tettwaliḍ ara zdat-k s xilla. Gar ayen iwulmen ass-agi dɣa tukksa n lkermus, imi lkermus teẓram yesɛa isennanen. Ma yili yiṭij ad tili lḥamu, ttafgen isennanen. Ass-agi imi yelxes, ula d tukksa-ines teshel. Ur ttilin ara isennanen, ur ttafgen ara isennanen. Ha-t-an lkermus zdat-neɣ. Kul ḥal aseggas-agi iɣṣeb-it yiṭij, mačči am lkermus-nni iseggasen nniḍen. Yewwa-d yeɛni forcé akken qqaren. Haya dɣa ass-agi ad tt-id-nefteḥ yid-wen. Ass-agi, bismillah. Nesɛa ara ttawil. Ad d-nwali sufella attay d tawraɣt. Ccɣel lḥaǧa-nni ad tsebbeḍ, ad tserrḥeḍ i ufurnu mliḥ, ad d-terreḍ d timerɣi. Ula d lkermus aseggas-agi akken i s-iḍra. Tewwa-d mebla lebɣi-s. Iḥers-itt yiṭij, tḥers-itt lḥamu. Ttawil kan akkagi. Wagi d yiwet gar ṣṣifa n wamek i fettḥen lkermus. Ha-t-an amek i tga daxel. Ad tt-id-nwali. Akken tga sufella i tga daxel. Am tagi d-ddmeɣ akka, d tayi ça va, ddeqs-is tesɛa cwiya tacriḥt. Teččur zzerriɛa. Ha-t-an lkermus useggas-agi. Ɛawed nini s tezmert-nwen. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.